lisuka lahlala ukhuzana indlamlenze emculweni kaMaskandi ke lapha ke usephinde wayidedela ke indaba enkulu ke ithinta ke lona ke usuku ke layo ke igcwalisa Spring Picnic All White ke yoMaskandi bafowethu ngicela ukunibingelela ku screen sako SA Media ke muqala ungena kule channel ke ngicela wenza ubulungiswa ke ucindezela ibutton ka subscribe ke uphinde like lama video ke enginenzela wona indlamlenze emculweni kaMaskandi ke King of Blue Nation ke lapha ke siphinde yalidedela ke usuku ke boligadwe ngamehla abomvu ke lawo ke umcimbi wakhe ke omkhulukazi ke igcwalisa Spring Picnic All White ke yoMaskandi ke lapha ke inhlelo zakhona ke kule game ke zime kanje ubhale kanje lapha ke ekhasini lakhe ke uthe lapha ke usuku ke yiwo ke umhla kaNovember ke umhla ka8 November 2025 ke wathi indawo ke Kings Park ke wathi ke line up ke yoMaskandi ke lapha ke uzoyikhetha wena okholwa ukuthi ke izokhethwa abalandeli bakaMaskandi ke wasethi ke amathikithi ke azovulwa ke ngawo ke uAugust ke lapha ke zobe ke seziyabulalana ke sikhumbule ke bafowethu ke lo mcimbi ke lapha ke sobe sewubungaza ke okwesi4 ubuya ke njengoba ke lo mcimbi ke uhlezi ke uyimpumelelo ke ngaso sonke isikhathi umcimbi ke ofana nemicimbi emikhulu ke siqala ukuhlonishwa noma ke ehlonishwayo ke esinayo ke la njengoba ke ukhuzana lo mcimbi wakhe ke ubonakala ke uba sezingeni eliphezulu kakhulu ke lapha ke abantu abaningi ke bajabule kakhulu ke inkondleni zokuxhumana ke balincoma kakhulu lelithuba lophinde libavelele ke lokuthi ke bahlobe ke ngokumhlophe ke noma ke ngokuhle ke lapha ke bayekubona ke lo mcimbi ke wegcwalisa Spring Picnic All White ke yoMaskandi ke nabanye ke bakhomentile ke ngokuhlukahlukile ke lapha ke kodwa ke into enhle ke bafowethu ke iyanconywa lento kakhuzane ke sinconywe ikhawana ezithi mazibe ningi kakhulu ke lapha ke njengoba nabantu abaningi ke bayiposta ukutap ke emakhasini abahlukahlukene ke bethi ke bawulinde ngabomvu ke lo mcimbi thina ke sisiqiniseko SA Media ke okuyilokho bese kuphathela khona ke asidibane ke kwezinye.